Sak sakni bara nogono kotok sorowi thwikha bisi 20 umorni khoroksa sikla, bini mung Ridoi Nondi. Phiyaba police sogwiya swkangno tikhlaijakha bini mang kwthwi. Patimung tangsalo Rajakhor Agulini Bordowali NBRC Club bwskango. Tangsalo Rajakhor Agulini Bordowali NBRC Club bwskangni sak sakni bara nogono khachijak khe mankha Ridoi Nondi mungwi khoroksa siklani mang kwthwi. Thwimani jorao bini umor bisi 20. Bo khoroksa malkhung sonai tongmani. Koktwmani bisingtwi saimankha, Ridoi Nondi Rajakhor Agulini Bordowali NBRC Club bwskangni Joyonti De mungwi khoroksa borokni oro bara tongmani. Patimungno twiwi Ridoi Nondini khoroksa jaiti sai khwna rwkha. Kokti sal horo Ridoi Nondi bini nok barao kisa lerwi phaimani koktwma. Abo hai jorano bini bahanokni bwsai bono naiwi phaimani. Aboni yagulo tangsal phungo haino hai Ridoi Nondino bahanokni bwsai bini nok barao thangwi nukha bini nokni dogar bisingtwi berepjak. Abono nugwi khao mithikmani phaijakha bo. Aboni yagulo dogar swbai naimani yagulo nugwi mankha Ridoi Nondini khachijak mang kwthwi. ঠিক আছে, হে তো গাড়ি চলা, হে বিয়া শাদিও করছে, বউ আলগা, হে আলগা থাকে, হে ভাড়া থাকে এনে। তো রাত্র অনেকবার খোঁজ করে গেছি, আইছিল না, আবার রাত্রেবেলা মনে হয় 1টার সময় বাড়িতে আইছে। তারপরে মনে হয়, না, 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 বাড়িতে। তারপরে তে নিজে দুর্ঘটনা নিয়ে নিজে ঘুরাইছে। সকালে আমার বোন জামাই আইয়া খোঁজ করছে, খোঁজ করার পরে দিয়ে দরজা টরজা এসব খুলছে না, এসব দরজা ভাঙছে, দরজা ভাঙে সেটা। তারপরে যে এই অবস্থা, দুর্ঘটনা। কি নাম কি তাই? শিবনন্দী, আর হৃদয় নন্দী। বাবার নাম? শিবনন্দী। কি করে? হে তো গাড়ি চলা, ট্রাইবেল ওয়েলফেয়ারে। আর শিবনন্দী কি অবস্থায় আসলো ভিতরে? এই তো ঝুলন্ত অবস্থা আছে। তারপরে দেখছে কেনা? ওই তো ওই হের বাবা আয়া দেখছে, হের ছোট ভাই আছে, হ্যাঁ, আয়া দেখছে। দরজা ভাঙছে, ভাঙে সেটা খুললে ঢুকছে। Patimungni yagulo police rokno rohorjakha koktwma, phiyaba police sogwiya swkangno tikhlaijakha bini mang kwthwi. Telephonic information পাইছি যে একটা লোক হ্যাঙ্গিং হইছে। এই সেই ইনফরমেশন পাইয়া যথারীতি আমরা আইছি, এসে দেখলাম আর কি। কি অবস্থায়? আচ্ছা, তো বারিন্দাতে শোয়ানো, তারা নামাই লাইছে অলরেডি, এই আর কি। পুলিশের ইনভেস্টিগেশন প্রাথমিক পর্যায়ে আছে। নাম টাম? নামটা তো পাইছি। নামটা হলো হৃদয় নন্দী, বয়স 20, বাবার নাম শিবচন্দ্র নন্দী, বরদোয়ালি এনবিআরসি পাড়া, ওয়ার্ড নাম্বার 33। কি মনে হইতেছে দেখে? হ্যাঁ? কি মনে হইতেছে দেখে? এটা হ্যাঙ্গিং এই, আর বাকি তো ফাইনাল কথা তো আমি বলতে পারতাম না, ফাইনাল কথা তো ডাক্তার বলবো, বুঝছেন? Yang tei khaksa phaising patimungni koktwma mankheno thangwi sogwikha thwinai Ridoi Nondini nokni bororok. Patimungni yagulo postmortemni bagwi Ridoi Nondini mang kwthwino sakham nogo rohorkha police. Bureau Report, Chini Khorang.